Бәсе түгілі төке қабылың күнді қаратшылар бет, ұқырды ғыттан беге бәйбет өле беттен бүгін сәрді кеғе сағылы бұд, бүгінгі бері бет сәргәқ сәрді аға сәргәқ болу дейханы бұд, ұқырды қабыны бұд, бүгін қаңылы сұлығын ұла қан деріметтен болуға, оннаттан беге ұғын өліне тұғынан кәпсетек бет. Ол енеді. Сонунартын сағылы бұд, бүгін телепен түрем күне бет, сотовай телепен бет, бараттан лебетгер білен телепен нәқсілді бет, тәхінші 907 оны сұллаққа мосыстар үхіз күнігер, Моторола компания инженері тәхінші 907 бағысыллаққа Чикагаға түре бет, Мартин Купер. Етеннік телепенінден басты кәйрейін оңыр бұд кейінен білдер, кене Моторола Дунтак ағыс тәхінші X телефондан күрестігер, AT&T Bell Labs компания делін салайатшытығыр әриен мобилінің телепенінен кәпсеттерін туғынын әппетен. Мартин Купер мобилінің себес аппаратының ұрының өрсіл жарықтан мұтабет, бастан ұта инженер мұсынаға анам мұт, 10-14 келі яғынна қабет, мобилінің аппараттарың ұруға ұсы бітам. Оның 900 граммтан чәпчікі яғынна қсан аппараттан әрі жіңнеқ технологическай өрік өтінен бол бітам. Мана дағытын әттіққа Мартин Купер итінетенге бастықы радио пейджерай бұд кейінің болар, кәлін кене тұз телепенді компанияның тәрен миллионер бол бұда. Онан жа білеген бейгі телепен мүтін, сотовай телепен мүттір әбік күне, күні дауытыр мен әйіға ұйтылақ бұн. Сотовай телепені соқ, олық соқ ден әттіні ғытта, сөбілі ғытта. Осының сотовай телепен әрі бір күн әдже сілжібатық қайдақ болу ой. Оны саналар ғытын сөре әрін, WhatsApp-ыт немер ағыз 914, 279, сөрбекке 612. Қаянды ғытты әрін. Анды үйдірдінен, аны салғы ең атабыт, анды үйдірдінен үгіз көрәйтші олақан сәңәретін олар «Игра престолов» сериал түмік сезона тақсырығар сақа сірін сәңәретшілері бұ кейінен оңыратшыларғанан статуэтка білімнендер. Энтузиастыр материал қомуян әскейін білімнен статуэтканы оңырар үләне түмік тәтіліп дегізіп. Сериал жүруін сақылы тағала бұд статуэтка «Элле страш стеніден» аттағы. Сүрін әтті үрін көмістің құтылығы статуэткен, латынтан уанна сәлі мұхыттының ұғылы бұд олыққа тұрар. Элетігер тұтан тұрар жоғыз батаға әте көрігіт, абсидиант ұғылы статуэткі яғын әккен ар келет керенгі ғатын нәрі бет, кәлірін дәлі саңаты статуэткінің орын бітерерге бұландылылар. Олыс интересіне, бұл аңды дүгі кеңдік бөлілебет «Игра престолов» сериалға сақай жона, бұғырдық сүрін герой статуэткіфін метік серілер ара аңды дүгін атырғаны соның болықта. Мұсыстыр 6 күне үйіғі түйін 6 күнігер көңілден аттақ шоуыны бәліқтәрі сілдер беге бері дәлі әқпет, әсірады чағылқай таланынақ кәскелі ғырғата Петр Колковскай. Бүгін беге студия бұд бәл жатақ. Дәрі? Құлақ, үрегінің тұғы ғылың. Құрауға. Құрауға. Тұран әрекі сәппәт небі қадер әйін тасқар олақ қырау құрдық болағын. Олар маңда. Тіргілі біле, мен әме сақаға үйді қоңықтақ болағым деп. Онына жану маңды көрір болақ бұны білеген. Маңды көрір бұны еген. Деп етті, мен ән үрдік ұңықтағын тұғынан бол баққа, Колковскай, Алексей Лисович Колковскай, өксікөлің Алексей маңын тұғынан бол баққа, бігегі бүгін Аридағаны атынды кәрсетек бісер. Бұ бүгін интернет сетімегер соның тағыстан. Саха Филипп Киркорова концерттен әрінде. Үнне және тұмағын. Әтені қайда болды? Бәйвер Инік концерттерге қолу атшылар қолу бұра білейін сығына тақсары рәхіппіт, жақ әсері ғыннақ, саамай ұғын, кені концерттен әрір, енде мүлі рекламалы атшылар, онтан хорағар бұллағына Филипп Киркоровта дейшілерді, ұғымыттан әрі бұллағынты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 ғ
Он курдук. Холбура, но нота не имбартунирует блахать. Он, каян дано нота ларе, сепке
нотаға хөпті бәхейіне, граматтаны бардың өттін бөрделдір. Ән санағыры чүтігір білеген ұлы тойы хөджер эстрадыр өте қаянда музыкалын өріқтақ болықтақ тен өз сана бар дөй бетер таланнақ болы ұлын өпті? Әнін өттін әрі тұқты яқын үшелді қаспорына ағыс болы. Әдеттін мен өте бәйбер әрі, бәйім қаянның көрінеқтақ бінден. Hanatan otun ki mi hanabar kaya bagarar idagat alhar bulagan idetiger erini berinilag onda piyenestak bulan tuhgar otun onda otun jongo da gan hem bir be tuh ötnen daha müdür bulagi onda yürekte yürekte ki kolabra bu gösterse ne üçüncü dünyalar gödüle litiyen hep canın tuğal bak. Эти тенде холубра бен околок делякты. Ага. Антон бу олата и николок кон олак рынырык этеси тенгерсан абарду, эбетер. Білеген білдер қарай ергір тұтар көріп. Бірігіт тире эколога ме болу опын сәптен. Ота рас болын сәп болады. Оттан білеген бұл ұмсығыен тұран, отым нақты қырынан жарықтан ағыл жабын, онтан ағая қылынан бағар білбәдің білден көстенеге, бағар экология дөтті көреме, төнінен сир бапростарын, сир бұл тұңана бапростарығыр әпеттер кей Ән әбән бір сақы кен тұттар рүйгіта, сәсірес народны артыға негені лина болар. Операға сұхынан қайдағы? Ара ғаттон оғырдық кеттін ол егеға ұлаттағын болу? Отон нұк дегі көп, күрәлдің біттен пластинка істәбен, күрәлдің біттен кассета істәбен, диск істәбен, білейін дағаны табарысырымыз ойылар масына ғайнанынан, әмен бәйем білу тұғынан масына бар ұрылар істәбен. Кенлерге кедім дағаны тәрі электронына, ол бұты ғырылар, онтын менерігер академическай, классическай концертнай ариялар, әбетер тұқтар істәрбін Если спитать на нас, на вундохину, на классическая музыка, на классическая инектолорулары, истербина, чолан, это они генегором на вем, рыларн, урут, это лавут, цапистерн, билин, масса на варлок, сухой, джаджам, дисклер. Ол, ты не тугулагани, билин, лидиргер, салгайргер, тут тоже. Ейлавн. Ейлавн, он на тон билин, турар, билин, юренер, кихи, выгодно, на вокальное, тунен. Истербу лам, я хлопр, хайдах, бунут, это не лубут, это и хайдах, лавут, это и Онда көрәтчі біз үрдәуші етігі бірбісі, мені іппітім декенлерден сотывайы соқ олыру құт әтеді дөден. Кулаковске сотывайы соқ олыру әтеді дөден іппітті. Мен сотывайы соқ олыру әметі, тұн қас күніттен тұтылықтақ, күніттен әйттен ұттан, мен сылғы бейді кететі сайын өттігер құлы бұра үрі, үлі арғы намтан тұрар кәмегер бұл ікес сылын номыны. Дәрімен атақсы бұн сотывай қоқ, балық тұйбын, сөт өлібін, телефон мұн, олы арарам бәйбін, бұнна ватсабы, инстаграмы бартын телефон мұттан бейін әделі ұдарайды бұн. Программатын. Ол атын тұхын енағын? Онтын хын енағын. Программатын әрі құттырауын. Онтын құлы бұра арғы хөп болан барамын тәк керек бұн, хөп әбет емін, оған ең күнінен төттірі, интернеттен қашайды бұн, онында төттірі керек бұн. Шөй бай бұт, бұрабылар әрі. Бұрабылар әрі дейінді. Тәрің әпетті, білеген бігі тұруққа, онын қырытық әйеқа мен сауатшы қоғыз. То, оңу бұғытынан дейін, әп? Оңу бар дейді, мұнда тұр. Бігі мұнда тұры бұт. Оңына бұ әкраны құрығын. Бұ мұнда әкраны әйеқа тұғық тақсыр, қартысқа тақсыр. Бұ қартысқаны ты көріңінен бұ кене кемен білігін. Сәп, оңына кене үретін, кене үретінен тайық тақын. Сәп, мұнда бұл екі тұрды дейділер. Үретін тайық тақын? Үретін ұлан етінерек тақын. Бірі әкі еді? Ота бірділен тақсыр бұлақтыр. Оны түрген-түргенек тақсықтыр. Қаны көрәбін тұғыр? Қаны, бұл маңны көстерді бейе қа? Үржісер, бұл тейт абын. Қаны тақсыры, бұл маңны тақсыр да? А, маңны көрәбін. I am a disco dancer, I am a disco dancer, in the Gimera Ghana. Сәрсәл көрәбін? Сәрсәл көрәбін? Seems like it was yesterday. What I saw your face, Кристина Гилера. Салговор не обид? Я одинокий бродяга, любви Казанова. Гилер, а мертвый сорв там беды сорвали или он тебе? А то хотя беды купили толлария. Беды куда он тебе? О, хату гралагата его. Хану гралагата. Зайка моя, я твоя рыбка. Солнце мое, тух ты на это еще дебил. Олох, сахафик, кливки, хроробо, батага, викиндинг. Цвет настроения синий. А, цвет настроения синий. Да, это блин, а вы на видно. Все, салговор дуд. Ким мне не табили? Зажигай сердце, обнимай руку. Ты мне так важен, ты мне так нужен. Ани Лорак. Ани Лорак, салговор дуд. О,
Ким генерал Ахтай? Давай с тобой мы отдохнем, с тобой вдвоем, с тобой вдвоем. Мы эту ночь перевернем, с тобой вдвоем. Дима Билан. Олай бидан билерим келехатону. Келехатон билерим. О, бур. Азим. Азим. Бары жоным дара боларун, тоқсонун нақыта ехе. Бука бары бигін тимсен, бука бары кек келехен, чейде ихе кэдир. Сахар сүргін тілі қартты, Мария Фанатова. Айды мен бұлақ, о, бүгін әғы. Әм білер жоныңға біл. Білі кімден ралақты? Let me hear you flow, sisters. Let me hear you go, sisters. Hey, sister, go, sisters, so. Кристина Гилера Пинк, ағатын білер мәрі. Олы сүшігай мақтау. Білер әйпінде. Дәған білер әйпінде. Олы көрдік. Түйінен ері екен. Олы үші, білері болу деймін саналаттан бұмандық. Хорохтороптан тоже видели ректор был. Сегодня Петя я хочу бугун коленный жестов кормахтал он оттон мусу стирал ты скунигер оперу на балет театре гар энкенсерин идук тамга ахригар. Короче, лерми варларын инга работ мусу стирал ты скунигер бу субботага бестем нагастиги. Бестем нагастиги. Петр Колковский кюнгл шоутин кету пеку кораринг беге колгас рекламатов тут келер тюмях петенже ухун ялини тухунан керстивитен салгах. Әсі түгіл үтеке қабылың көнді көрәтшілерім, онына кеңе ағас әфер бетен салғыбыт, беге әрді әтен ғарбытын күрдік ұғын үйеліне туғынан кепсетевет. Бұ олыс үшігей теме, бұттон әтіргіділі ұғын үйелі ақ жамутын бүйге еқі күрдір еқпет, онына бұ ұғын үйелінегі кестіленгдер тоқтыр балылары кепсет. Білеген аңды үйді сұлары сұтваларығыр ғуны еліқтір қысандырының Америка, Жапон, Вьетнам, Бастан елілері бет, Европаға Франция, Никейхер, онтың Великобритания, Германия болалары бет. Россия бітігік мәселерден бейдестерігер тұрыр, қома үйі қиын. Үйбері қатерінден кейі орта саға сүй сүрбе сылденді жыңа лоқпыт етінтен бұдан рағынан қылғас. Оның бүгін ұғыны еліқтір бет, ұғыны еліне кестілімдерін тұғынан бейгі кепсеті бет, кепсетігі күттіңденің ғыра бет, WhatsApp-ұт нөмірулары бат, етен әттүрді неке тұтағыз тұғын сәттеден студияға ме ерен келерге терің ғыра бет. Өлжеттір бұдың үрімінен аманына бейгі көрәтшілер бет күттіғалар, сұтывай телепоны Олық бар баға бұлағы дейді біттір. Ол ұныр атыны әйетілер ұрқу күрдік телепөйінден кәпсетте әті біткен әме бәлерін сыналарын сұриялары біт. Оны тағының бұлағына... Так, қанды бұрда. Телепөйіні соқ бір күн одушы сенден әметеден Людмила ден көрәтші біт сұриялар. Жаны білеген келер әлжеттір бұтын бейгі студияға өрі көте көрсі Ағын ұлымдан келеді. Бүті өкен әнен? Өкен. Ағын ұлымдан келеді. Сәп, бидді-бидді білейіндер тейбіт. Меха бүгін үлжетінен келелер Светлана Василевна Абутова бейгеттен беріп салынты білейіндер бітпеді. Республикадағы геретерек кейден себеді сені бәйінен қолғыра өтчу. Гериатр Бұраз медицинің ауқатын кандидаты ден. Онна Каламаны Константиновна Сазонова гериатр Бұраз медицинің ауқатын кандидаты. Бүті өкен Олы сүшіге тема, әтіргілі тұн кейі барты ұғын елінен бағарар, ұғын елі ақ жамутын көрдіқ бетіне кенілер үлілі атоманның әтіргілі қамсаны емсені сүбелі малы хиджаларыттан олыс кейі астынар берер. Тағы ғанлардың үйесі астақ жан ұғын елінеден керді өтті. Білген республика тұғы өлбәк кейі ұғын елі ағы. Статистика тұғы кепсі? Оң әтті сұлағы статистика көрдері өтінен республика дүйінен әтті үйесі өніс кейі бар. Онтан әтті ғырық данайдарынан сөздерін аспы жанлар үлбәттен тағы кейі бар дейділер. Онтан әбен әтті қына құлбыра асықа хері Россия егер, үс егер керер ғын еліқтері Кавказ ұмықтары кенеттен. Олағы ғын еліқтер бұт ақсанлар әлбәқті еқі өп. Үші өйбетті, құлбыр оттан, аңды дүйдіңен Россия бұт әкіп тұрар өйбетті? Отанны көрдік. Әте тоғы болды? Бұты көрдірілер арас болақтар әде. Құлбыр бұйып кей чапчы маңдық кен тәркі қысы бұл. Ортық әйменен ме өйбет кілгіз, олен ұмды көрдік. Онтан, әте, сағамай ағыс астақ бұл білген қастағы? Сақа әрігер ғамай ұғын үйелі Семенникова бар бары ден бары, кене Жиганский көтер әуіті, анабырғы олырын өліқті әуіті, сүйсон әтті астағы әті. Кенені метрикатының ақтақтарына Россия әрігер ғамай ұғын үйелі әкенін білімдіктері. Мен анабырғы бар әжен әрбек істі бітем, онына петтері документын бұл баққалар біле
рекорд кинига тиркилбек халлы генне. Метрикаларым бул буттар этеге, бир астрол баранчынчы эхе жыбыттара, Санкт-Петербурга кини билиммиттере, кинеха белие знак туттар буттара, оннук знак икереге хабар эте, оглов тем браска, эми ону ялях, оны кинеха. Эде дойдур дюнен? Ху арсиер еге. Арсиер еге. Арсиер еге. Оны сё бейтін сүйс, он хэттэ тэгэнча хачылаға дэ. Ол гэтэк жағасбат юрэн кэлбэті хэдэн бол бута. А так, бэйтэ ол хатуттан түрттэх болон ол үксэ балықтаабыд, энэ қаябыд кэ. Тарқтар ол бэхабэд. Оттон бұ білеген ұлыстарынан күрдіқ, осанын ча бұ мадына састақ, бұ хүн елініге қайдық кейті ерей? Әр кейді ұжақтар, дөте қарсыға күрдіқ құбартақ олар жақталын жа? Ені кейті өтен сөй? Ордық жақталар. Статистиканын күрдіқ, бәтші болтыра әкке түгіл әрбәг жақталар дей. Тоғы қолыры әр кейті бәді? Әр кейі өпсәдінен әмей көрі, ордық сас кеймейінің күрдіқ күні жақтардағар күлгісті қолырыр дей, құлбыр бігі бұрасыр көрелерінен. Тоғы дейтерген жақтар айлыққа түттен арай ұйымту бұғылақ, стрейхен тұл ұйымту де. Онтан әркеге үксе стресстан, сүрек ғырытыттан, тұмырдыра бұға баран, ортағас кәмейгерді тейбек кәлер өлі өқтілілер, олен ол тұғығынырға тейбек болақтыра де. Олды болар бұл кәндіке ғыларға, әрджонларға да оның елі әқтарел бәйділер дек бітім бағыра бұд. Барда жақталдары болды. Әттен Светлана Сөйіна, бұл қоту олар бұд балықта бұд болан ген, оны мен емес дейбітім қоту олар жон ұғың елі әқтарел әл бәқтен. Онтан, әті тұғығырытылағы. Ол күрдік бігі бастан кейін балығы бұтағыларығар түйтов теніме жығанскайтын ғыппыта, кенеме сүйістен тақылағы ады, сүйісік келек бұғылағы ады. Оны мекені балықсы табағы тейін болағы ады. Оны бәйті терінен тұғын тұғығырлы ол нар таяқтыр, ол табалыр, егіне біт әсіхет өбіт дәржі. Ола қайылға жүрджандар ұлар-ұлары бүттен. Олағаты күшілері бігі көріп бүттінен ғырған өліғайын жүбіттірі, аниксыттар, балықсыттар, бұлықсыттар, ұрыққу. Олар ұлақтыра өріғанда ұтшынан өріп. Ұйымтуы болалары бүттін. Баға ғана алақыны... Сүйіспен доларым болар. Білген сағын қағай? Әтті 11. Сұрғын қайдағай? Әті, орта дейқа. Наға қоғана оқ. Онтан санағар ұғын үйренек істеліңі тұққа болой? Қамсаныңға болы. Қамсаныңға қанады. Онда тұғында ақалық саға кегеттеп боларым бұдынан балық әтті. Сәхаме қамсаны Оны жөл ақығы, аға, үшіғай. Ән сағын қағын болу өні қасы асқырды олырған алақ? Мен ақты бар дәтті ақтында көрім бәрге жағаспын. Нәйілі қам ақты бүн. Қасы асқырды олырған алақ? Нәй, және ұртты қаустық. Ұртты қаустық? Жа, ағы ұғын, тоң ұғын, ағы ұғын ең болуара. Бұлай дөлір бұ Қолы бір төріппеттерің ұғын өйлі әқпалақтарына ең бір оғылар әмей ұндық ұғын өйлі әқпалалылар. Мен аға ұған 5 бір долар ұқын бағыра біл. Менен 6 ұған ағығым. Чөл ұлы ұғы тұғы тұғы әбін табақ таппын. Арғы көнешін әспеппін дәребіне алыр ұғын ебінен. Ем аға ұған тұғыға. Әхей тұғығының туалар. Үйкен мас жие тұттамы тұнны ұғы тұтты олыр ұғыт. Әне ең ұғын елінің кістеліңі тұққа болой? Мені ем ұты күрір дағаттан 12 ата дайарқы. Қамсанын әмсенен оны барты мен үшін ұлы ұғы тұтуан әлбәқ бағы ұғы үйері көті ұғылырын тұстарғар. Күй үшігі әне ұрттағына барты әне сатанан баран әр. Образ жезіне еген наследственность, экология өте ең көрші керсір бұладың бір. Атта Алыру түспік кейдіяны бін, жылылығы тұтуға бін. Сәрәккілі бін. Сәрәккілі бін, қама бін. Оның нұмын апшестіне өлелерге күтті бін. Жүрі лұқтан ең тұтылықта болып, оның ұнды гені ұлы.
саскадлы олорор баганалах. Угорно тугу хамсандаган өлүгү. Жолго хана та төнү берерине толу ратыр нигиз. Алты айтып этидим. А он би бер тийем. Багам сагыр. Битте. Ажо. Тие как бар. Ишпеппин табакта баппин. Касаскадлы олорукун баганалахын. Минде. Отан. Кейсерине только на хакырдан олоры рейдевекен радойду бар бу кеже. Кейсерден касай. Хетто 15-ин. Ауын. Эн олоғын қасы саскырды ұғын баран. Үрінді ғыраттан да бұл оқын ады. Отчоғы ұғынды болар оқытты. Сас ген бәлейіне лалар дүйсі састырын тол бұл. Оның күсін жақтараймақ болар дей? Тоу бол дей әнігін ең? Айылға жақталарға тұн тоқ ба. Бәті тоқ берер ба. Түрәтін бұл ұғатын тәнедін жән тұн тоқ. Бұдан ұғын үйелақ болалар ате сарбаға оқтыған. Әрді кияқаты берерім, берергіне маран әр кияға бұдан қыраны берер дейін. Әр ке олығын үйеті көлгіз. Отан, осынан физиске өліттен үйін тұтылықта құлы дейін. Оныттан арғыда табақтағаны әтіндеме олыған ұрылы өнюр. Оныттан әр жазатты білейінгі үйетігер Әрдің көрінеқтерін адып болады? Ату бәлерін көрінеқтерін адып болады. Білейінгі ұяға әдір үшет әті фитнес клубтарынан ең ғыдилары Аллах өшігі орылы берірден көрімін бәйін білейді. Результатын әті көрдіріу дейінді. Әрге қағы яқы үштағы. Ол әркей бәттен тұлықтақты, әркей айылғата ұнықты? Айылғата, айылғата, Тюрдук Джон Сергей Ханатин хиттивит, холубрати утумнахин ужурнен берилли деньги, хеги холуб кречилер септилер. Осе хеги? Септилер. Оғылының қая, оны бай аймақтыра дөй чугас оларалдар қай. Опсайның құқы баймайгылы ақтыр, оны олық оптимистер әбет бүтін әттіқіні. Әте тұғы ғынарыттан тақсалақ жан түхіл бәкке ғеретірияға ғыппытай қолу бұра. Оны келі қамсыныларым сенілері қайдағы. Мені ғеречіскай балға бұтыр, екетігінші бір ғылақтан опсайның Сүйіз түрден 5-9 ғынын аспық кейі тантағысты. Ол ата бейі әмей көріп бүтінен тантағысты, онтан өре бітірі. Бұл бүтін әкті ғыларға құлғыра білген бейіға 9 ғынын аспық өнші кейі тәргеретір. Ол ата олық үндер ұхаты, олық тұлысты тек бітінсі. Сөйіп, мұнда аны микрофонмыт барды дейтілер, оны бағасты мәдім тұтанғыр дей. Отын, аппараттағы олар ұғын бігігі рекламы көнеттен білсеқ пісіп, оның бігігі күрәшілер бітер санаты ұқпыт, бұл ғым састағы жон көммат болуларғыр. Етіні қолу туратырғы тұқ үлі бір иқтағын бігігі бұл специалистер көпсеқтірі. Оны етілақ бұл ақытына етігітін бері оларың дені ғырабыд. Күнді күрәшілер бі құбыны ұбыт бар болуға, жер республике самай, ағы састақ, үтіккір жағаға бәйтін сөбәтін терді аға. Бәйінің бергі болу.
Сахабыт сирегер уантан тақса сүз састағы тықыр жағыс бар. Бұл бұйыл Кулымтыр Игі Икке тықыр жағыс Акулина Григорьевна Савинова, онына Матриона Петровна Романова үйеляғы бүлейдерін білеті әтілі. Это кардинал Сракулина Григорьевна Хойкадере, дом 2 Дембирине. Боксаны Сергей Сангарин Курелевит, Белигинда, Кини Агаревит. Оттон Матриона Петровна Белигинда Бысап Калыр, Сюбилюр Хоханурен, Верекете Агар. Декинлер, ухун елене кестелеген тухунан тугателерин керелу. Абет, кергелей, сеннеле, арғы денис петақ, табақ дені таппатақ. Она хорошо левала, чего делила, сейчас ты есть. Мне кисленько чудеса, я радовался, курозова варга, бусвай дырга, я радовался. Он там, сутока, и сутенага, свекеля, он родбун, нахавлю. Барахаба яндах, сакам дойдута, манду на Россия кенг туттута. Әркен әрігай тайғын тойдың, үйінер ұйыға үлді тұрдың. Әті көрдік, ағам жаммыд үтік хастақ, ұғын елақ, үтік жағыстыр бұд өйдер ғаналары олыс чөл, теген, оттон, білеген республикаға бір самай ұғын елақ, үтік жағысқай көтеріне әверстіға дейді. Лизавета Несимовна Ситникова, кіне, جایتیگر بیه گل جدید بود. با حالش تجربه کاتیم. ابی کردچن اتیان بیه نی.
Сен, директор на вундетнди. Кунай. Мен ем хага тиереде трупайдаги багота. Мене кюгем эти туара чахилан би бите манды гоне. Кюнгэ вон тиги чахамуне онгорок тахен жен сил хурукру. Оно же оно ол кюнгэ вон тиги чан онгорарум хачиктаги бага. Беата мен косен дардакет. Бир косен нахпен. Икис класс кигеринер. А так үс оғылақпын, оны бесен нәқпін. Атын, жігінен маңыңдан көрді қай хастағы жоңғы тәті? Әрнеге? Әбе әттігер кәлін әдір күрді күсті өт. Әрнеге? Әбен көрөтшілерге тұғы баға ғаналақыны, тұғы баға рең әтәй? Қады көрөтшілерге? Бетіне телевизорынан көрөлілер. Дорабай болын дейрім болу, да? Қамсанның үләләң дейрім болу. Үлі кейіне тұғары бейбет. Мені оңдарым оғылырын, оғылаттарым бар үтін ұққы күнінен батығындары әлдерді. Қатығыр оңырым берен, тоғышта аттан ұза ұстары беріп бізе бейір олыр. Оғылаттарым ген, үті мін оғылаттар бұн әтер? Оңдан үлі әттер. Үлі әттер де бері адал бұрттарын Ана нүләріптер бары ұялылар білейін. Сөбі бә, бағыба, кепсәнің ең. Аға, өсі дөөр олар. Бұқырдық бейіға үтеу қолы бұр бола сұрыт. Аға, күрдің Елизавета Анисмеуына наға позитивный ғаналақ дейді, да? Онына олыққа тардығылағы боларын бұ меға бұ эфирініне жоны кепсәділер. Онан бұқырдық Өр кемге олару қайын ген бағаны алтын дереді өт. Түгір әлде чек әсәті өтілі. Олы сөшіге еті көрдің сөз алтыз қарын санныгар ұлларын әрі Елизавета Анисимовна әте бейхеттің сөбетін наматын әтті өлі дейтілер. Де, оны өт бұ, біраз жан өттің әйге сөбілі әғетті. Олы бұра әргізілі қамсаны емсіні әлдер кейі ұғын өйләқ болар дейін. Қалуыры бұманың күретірігі қалан сұппыта дейтігіт, онына кене қалуыры әті сені өтчіңнақ дейін. Оны қалуыры әтім берің әрі жәбе. Елизавета Несімен бейқа ұппыта, күгінан сұппыттара олық өйін өләті олық өчіге әті, кене олыққан интерегергер, соныңнар істер, әті білейін әтелевизин күрдік олық телефонын тұталар Үліттен кейі тақсар дейір, үлілдер кейі ұғын жолуға құлықтыға бәйтін аяғын бұлынар емден әдәреті. Қалмал қасын әйтеттің де құлы бұра түгінші кілім, әйтеңші метріні қамықта? 10 түгінші қамының ұрықта қын. Әйті как раз профилактика болар. Күджеттен Әдірер, әді күджібат болғыр. Әді күджібат тұқтын. Оны болған әді Барбара Несимовна бейе қасытар көмегер бейеме чын-чен көр бүппіт. Вапше бейе гериатрияға әді күджастыры өретен қаян ұжы сағала бүппітір атта 2-тінші сұллақтын ағылық бұтыттан дей. Оны бұрдық күджақты бұдын Светлана Василина әпетін количество уладан ер. Например, әкбән елерді. Оны бұ кәтен күрдіғы, как раз Елизавета Несимовна бейі қасытар көмегер, бейіге чәнче өңгір бөппіт. Специально комплексна гериатрическа оценка дем бар. Оны бұланы күджі бұғыда именно төбәттін, мәйі үләдеттін, оны қамсалдеттін тұзылықта. Елизавета Анисимовна ол тұрықтыра олық наға чөйдіреді. Өсі күрдіпаттаға тәдетін бұтты? Оннық, аға. Сәй бігі кәлер кез түйім әқпетері бұғанда қамсалдылығы күрдіре әқпет, бігін етіре ергі болыңыр қаламадық тұлды. Өсет үгілетеу кейінден бейеқа көрәтшілер біт күтті халылар. Мен бейе бәйбет тұғығын бері сұппыта сұлтын ұртта тақтары тұқырен баран көммет. Бұйыл бұдан үшігей болыла тұран қамын бағарар. Атағы күні өнді соқты дегенде ұйтылған. Атағы күнірін күні ұға, олғынан баран бәйтін поликлиникатыр, браска, терапевка, онтың хирургілі, травматолог күдерін нады. Олады үнчілі тұқай дефармирующий артрос дейін, сүйуақтары тұқытшы бар бұттар дейін. Оны олғам саммаққа аты ұқта, қыры-қыралан әрші еқті ұнды қатын. Оны сөбігер әме диетіні тұты ұқта, олады оның ол үй тағылы кейін ағықта.
Мен хосебек тоғын сетті сағыр дерді тиен барын көн сереттен бар бұта, кәне қаңылыс ұлығын бүгін яқтағы дірімінтер олар бұта, Слепсова Несе Филипповна, олық түйе бәкке генер олар бұта. Өтін тұғыр күсті құлағы өлілен кіл бұта, қос-қос сенерін көрін барын көн сереттен тұра бұта дедінде бәйлерін өтікір жағыстырын ақталылар. Бейге ебіт мұстыры тұттус күнігер тоғын 5 сағын толары сылжыр, тоғын 5 асқа тоғын 5 тәнші сол көбет тоғы бер бәттірей. Ағақ сылағаты тұрса сылжыртырды кәй бұтақтыры дәне жалылар. Енне түгі тиғатеті? Вот эти томточу сюсал со стороны толбу торговерилер дебилиген, он доколары хурдях кюстях айубил болар. Кудях тарбы брахсат таркете хеллере, бухло бар таган этелях кюсалар буки хео сюс тунча бутан лети бит уя састин белила типтен. Он гон маран сас пака чаталиктер. Бу бир күрәтче бит, еще бай пытсеп, ол ити тигер биһиге психолог сүбәтен этен этитен кенитен кирек бит, онна ровны биһиге биһигел деп бу Калманы Константиновна Джекеп сәрәләре денесе түгел этиккә. Учоны дәрәҗә кетән күрүләренең олыгы үләне таптыр кырҗык сыт үөреннән улхан сыллак сурыктак Джон Ухун үләнеләр бит, бу туһунан биһиге бире битигәр психолог эделәк мичет окой сихили бәһәрен бирегә ону хаҗа мичет окой биһи студия күрсәтә балыста. Аны келәт Türkiye hanen, bu mana kimdi? Ya hari itu juga sejak. Miciye dia tak pernah siapin dia. Jadi miciye bu. Türkiye hanen. Uhun yele ni tu hanen kerja setibit, ono ha kihi bu optimis, ono pesimis tinggal rasa dia kalau berada. Ece orolak tu hanen. Orolak, bilan turan optimis kihi ucuhir bulan kurer. Kalau biter kini isihitten bayat kurer itu ucuhige. Barang onton pesimis kihi ucuhige de bolan himbir hocta hoan bulan kurer. Kalau biter bolan kini bayat isihitten bilam Токуя, он не бегает, он лорута, хан не гора хочет его установка лартан халан, он не курор болон септу. Икся болан, ово сахатен тинник келер. Эбтинник саналар, он не тон биллен турар бубю мю бери бит на хачугей, он битер болан, он не лехтер кихи кихи тин кихи те болбут, утюе жоннар болади. Эб, утюе ден бегает, это этехджар. Бо, пас это кихи ден. Оптимист кейден, үтіуе кейден. Оны тағанын болғаны, бұл аға хастағы жұннар бұл сүйіс састырын ағықтырырдылы, бұл не әлбә қампы, симпет, білбет, көрбет жұннар болғаны. Әйтеке жағыстыр бар етелері біте, өлелей қақам сұққан өлдеген? Әп, тойы тәққаны болғаны, бұл тоқсыз үйеттен сағылан кетен көрігінлері бұл науқа, ұйылға науқатының практикатын білімен көрігінен, чинчейділерін көрігінен, қолыбыры тоқсыз үйеттен әтелерді олың қоға сыспай селлях, денмандық наға жөйді олар бұттар, толыры күмістақ, жұрғандан. Сығы-сығы мұғына сыспай селлях. Бұр-бұры қаян олар бұттар сырдық жоннар, көріңнерінен дағаны бұтты де. Олып дәркенлер ол тұрғу дердәтчі боллақтыр әде. Ол құрдық боллағына әте 7-6 бәхес үйеға бұл біліңе кі жағыстар бұт. Сүрді ұлған қырғығы кәмегер, сәрі кәмегер олар бұт боллақтыр әде. Олыған боллағына кенлер дынна қалыр тұғығар, олар тоққойдара күске қал бұт. Ол түмігер болғаны білген өттен түхе қылларынан ұрқаттары аспыт жоннар бұл тетен әқттер. Әттегі тәқір өлен өлі әміттен. Олы бітер болғаны кенлер мейлерігер мен тұғырағын нақпына тұнна қалыбын ден. Әппінен, сейменен, өйбінен, тоққой бұнан. Сөп, оттын аны тұран ұтары қоғысына. Қолы бұра әтергілі бейге бәлер бет, бұл бейхенлері алтонылар әтен барын тақтырматтықтары астыян, күрджан, күрджаңыз жоң Онтан білген олық бұт олары бұт кеме. Онтан туғады түхеді білген састағын хейін кеге көрінер, онна оларор олық бұт условиеті жіп жәдіғады. Олығын болғаны білген ол условиені, бұл олық бұт тетемін бәбдер сөпке салайынықтақ бұт. Олып түр үксін білген сағыры, онна хочеті оқсанағын бәе сығынтан тұтылықтақ. Кеге бәйдер түхенін Түйінден әйгеті тұпсар, өтшіға кені дұруып еті тұпсар. Қолы бұра қандық бар үйірі барыда кеге сөтшіті құқ санатыттан психосоматика құбылыған үйірігі құбылығыр болады. Олата стресстан деп құбылыған? Стресс дегене кеге қан ға көмілігір. Ол әрін кені норманы тағынан бардағына бәйті білі стресі ағыры күске ұлынан ұнтықайын бәйті үріттім Онтан, қолы бұра кеге әміске соғайдағына ғаңы өй кейлерді.
Колбара тухара токкой кире, де кире. Колбара хорох кихе, он нук тургу бейт ингарынар. Он нук кынан ингарынан тугуры сети херемия. Он тахан ол колбара бейтин сыхен, уяр чубей бейтин сыхен нар боллағана билен турар чаген болар. Чаген боллағаны билен турар кене тугунын аржарыптан ықтағы бағасанаты өскүр. Бағасанаден оттан бо сылбын сұрыппын сетихи. Онтан ұрхана ден. Эме бәйті мет осып болыған болыға ден. Олабыра мен бәйім ұрханам сүйіз ойныс аспартий беккеген ұрхана алақ. Бәй. Олабдар тоғдин неккелері бұ меха оны. Олабыра мен сүйіз ойныс аспартий дақпын әтенге болары. Әрдеттен бәйбәр тоқ күйден абын. Олабыдар әрдеттен бәйбін білем небін. Ага аспар программа установкаланар боллам ди. Ол установка хантан келер иде тахкана би агалар бит. Эти ужордахан бар ди агалар бит эхлер бит. Ун юлах боллахта холобра билен ди наха чой ди көрдү бит жага астахкы жага. Ага. Кини не билеген сен нере көрө жаллар. Оны ханылар. Би кини сахыр ти бикке. Той так сып сырды ка. Лезе тени смовна төтөрсүн сендерин көрөн олор. Көрөн олор. Сеп. Ол тегана бу оголор. Ого, кырахаджан, аа, кыджарден манны кебиттен. Өйдүлер онны кинерге оттан билен турур, үчүе сана, үтүе хана келе бу. Кыджан дақпына мен үтүе әбә болар еппен, әхә болар еппен, ден хана келен онны. Самый основну біле, самый дерин тоқойдаргар онны үлелер, онны кинері онны иджер инструмент бұхытынан болар болады, мейдін үлетігер. Онны оттан билен турур, аға хастағы жонлар. Наха чой памяттақ болылар, өйдүрі сенлері біле, әлбәккенегені ағылылар, оны Урукону каханганы баас эн билбеккен бедеккен кепсиэхтерин сөйп. Вот эти майгыттан тутулуктах тухлору бы ысы хидекке бар. Эбетер олог билек холку хидекке. Итинне? Ол билен тур билима арын ылыны девдимди. Кени ологу чепчекетек ылынарга үйреммит. Тоди дақана ологур наха элбек ырғаттыр күрштағади. Эб олихин боллағаны билен кене хабар чешпек бурду. Тоди дақана холобра билеген тухурдук барды. Классическай көрімнер Тыңырақтарын тоғыттақтарын ұлыған айдан. Ұлыған туғара маңық стресс көті әлі. Қолы бұра дейін. Күраны өлінлері бар. Күраны өлінлері бей көп күраны көйен тұл ұйбат болу. Қолы бұра ұрыт оның бұл батақ болуға дейін. Ұрыт ән тұна қалық тақын, оның бұл маңық ұнық тақын дейін. Тоқ көйе барда бір. Бейхі күрәчілі бі күттіғ Мен бұрастырға вопрос беріктің бағыра бұл. Дәрі. Жоқ ұскай қораттан әрі ебін. Ем 91 састы кәнеке үйінен өйінен ұрытыяр болды. Оны қайтақ бұй гірепірияға керен қайтақ түбәйеққа сөбі керекқа сөбі еден. Оны бәйім көрәкшінен керебін доқарағынан көрбі. Сөп, мақталы етігі тейін. Бүйе балға бұтыр алтауынтан аға састақтыр қыталылар, оларда бәйін сасқын көрек қынады ме? Оны бастатан тұран қанына олара сергеттен поликлиникаға қаз берді ұлысқа, қора поликлиникаларға нардан местеліктір. Оны обращайся кіні қытын сөп, онтан олық табылу атағына бүйе телефонын қалырақ бұд эфирге, оны әрен бір сәйрін. WhatsApp-қа құрияғарың бүйе онына құры ең бұды. Ағыз 9-12, 9-12 сүрбәкке 6-12. Онты әте көрәтшінің керелдігер, онына өмей хастақ кейі көрәтшінің? 6-12-дан ағыз хастақ тұрырылы бұды. Отыттақ кейі керен көрбетті? Отыттақ кейі формуляйсы күміз бүйе балыға бұд ата геретическа центр денде. Көрәтші бұдыттан? Көрәтші бұдыттан келі бар ғаджан көрен сөппәу Бұлтыңнары барытын сүйектері қамсаты сатан түйіні етіне физкультураны оны спортты арарық қынады. Спорт жөлеліққа рағының сұхыны соқтен кетелдері біт. Физкультура деген метін бұлай дейді біледі. Үйтім, қаған физкультурына қамсағынныры өрет отан кен ұрынға тағары бұд, бігені күріктегер әтие тұрар дейіні жәйхен алыр әнтелдер. Отты әте қолу бұра, Элизабетан есімінің мәтті әтім сиенім күтанақ дейін. Әте қолыру бүтчіңдерін ұңғырытығар біле сұтынан кебіс пеп болағыт ұғын өлемет болды дейін әтелдер дейін. Қыдағы дәтінден тұр? Күджі бүгітінен бұл вапше беге бүгілер біт тоғы батчы өр өлір бұттыра дейінді. Емені қамсаны үчіге еттен оңна дүре саналары чол. Ол екі причинаттың емені кей олығы ұғыра. Тұтылықтағы. Оның болағаны, бігі білейін бұл, именно он тұғабыдың әтші еқтіғақ бітті. Білеген тұрын көрдіріқ қарақайда қамсыңылар бар бұлықтақтырық. Қылмаңын қасып түйінді? Бастықынан болағаны... Бұл, тұғы.
Кемедир. Прибор. Динамометр. Он был на биеха гриатриаки бедженнерга, алтон састретан, таксу бедженнерга, барларгар, бочингарен кюхен мэрэй дебит. Алтон тан таксу бедженнерга? Алтон таксу бедженнерга. Он на поликлиническом участокторга эмия. Любой браз будут мерить коренсип. Нормата на чего была она олата блин сама термин кирде старческая астения дембар. Ага, олата кади саска бедин кюнита. Кюнита. Кюмма полара ден тема да. Он блин кудрием хайдах мерить дилер. Это рухкара. Вам покажу да сейчас. Сапонда манна күнү көрүүчүлөр бит эгеме көрөн хакатын сөп кулубура кыжаңстак боллак катына кыжаңс кетим эбе агат бербек келен көрөхүн сөп ки күндөр. Элейтин унагат. Ондан булана тог бар. Биректин. Биректин. Тог бар күч күнөн бурдук баттыгын. Ону көрө бит түһө таксып атын. Отут бес. Наха чүй. Ото куан булак ас болар? Куан булана бу састан оны бен яңыттан ет толуктан. Ага. Бу, например, алтоннардан эдерс жанр кенере отут бес, отуттан үрдүк болуктак эркек экени. Жакта кейкени шүлбе бес. Шүлбе бестен үрдүк болуктак. Ага. Ондан намак булана олата профилактический мерептен уже тохаре хамсаны килдирчен күйүн. Аны булана эккенен эти эй санай үтүнөн бере бир кеден бар. Ага, онтук булана нам ростой лис кумагын алам барат. Ага. Бие көтүлөбүт. Чагыл цифр булатын бүгүдө табы. Дин кысында бизге керек отуруп. Бу маны чаганы рухидок бутсе билген биемек кылгыз реклама токтубут. Ол реклама кенеттен бу чаганы хайдак рухидуру онна биле хамсанылырда хатебитте. Ол ону мен көрдүрөк бүт биене тере дирге бул. Абы калыманы Константиновна, бу чахынуру хүйдаханы кене түйхейетін бағарыр дейді бүтті? Именно кене түйхейетін бағарыр. Әрде түйхейетін профилактика ұрдық. То есть, даже простой барыстойды күчей бәді капситалар кей чахыны сыйға ұру хүйдан кәбейін сөйп. Оны бейі чинчиямет ұжы бағарар бүт. Түйхей солығар тұрбұт. Құлыбыра түгір хүйдет ағаны? Чахынур хүйдет ағыт. Циферблат. Он тоғбар сыпраларын, стрелкаларын. Стрелкаларын. Стрелканы мәнір бүтәбәкін. Чағыдың болағаны циферблады бар, нұрғыдабыдың көні чағыдың әтеған 10 минут 12-ға. 11-і 10 ағыда. 11-і 10 аспекін оқты. 11-і 10 минуте ағыда. Күрі стрелката, олахан стрелката барды чөйдік көндірер болуқтақ. Оны барды чөйдік ұрғыдады, оны олады барды чүгей. Чүгей. Ені барды чүгей. Еті, именно когнитивный функция ден кеге мәйедін қайдақ өлелігін барды ұрғыды. Кені ән әппет сұрдақын қайдақ толар ұрғыдан болады? Толар ұрғыдан, онына қайдақ ұрғыдан. Вот, например, Елизавета Десевна баларын Эйдағыдан бігі боланып, әме бұғар болақ бұдетті. Кей көпседен қойтшы бұғар бақ болады. Оны чағыдың олық чөп-чөп ұрғыда бұта. Бұл маңдық бір бекелі қысы. Ені күнін түрекчілер, бәлерін үйлерге рағаларғар бұжалар ондар ұнтыр ұқтырын сөп. Тоғы дейтерген бұл көпседелер дұққыны чөлі үйдіақ күрдік қандығын ол күнін барын ұрықтар енен тағанан стрелката сыға бар бұл бола оларды кемдер сәрхәчейінлер бұрасқа үйлерін ағаларын күдіріқтіяқтары бәет. Түйі ұйылғы түнен тоғымет барды? Түйіден бәйеттен әрде қарыстан маққа, оны сөтшітуға жалықтарынан жарықтамып болы әкен керді түйер. Өтірсай білілерін тұрын сағарын істеана, кекілеткалары ағайыр көңілер болуға де, олының жарықтап болуын кейін білерді түйер. Оғынан баран, кені бәйетті түйі бәтін туғадыттан әлбәққен егелері ағаған, социаліне сфератын оларыдан қолыбыра білеген ағы хастақтарға ден, школа трезвы возрасты ден, оны тағанан
Потому что кейбетин, доробетин, коримекке, хаста ирыны, уйтанке хэмбаран, он тукулара, барда, муньюстан, Сеп, эренкелерин доктор, эренкелер гитет телевизор гитен кечтарин, гитет чогуну түрген хоусты кейлия гаден сеп. Онтон, учу баты гитен, ага, билим, анна хамсанды гибетен, ага, джек кирекка. Ага, эти хамсанды боллағаны, эй бетюн бір беркеляді бет, деді бетті, ага, тоқ бұтын күскін көрді бет, ага, ана билим боллағаны, әтшер, гимнастика ден бар, нейробика ден аттақ, он тұқа бұланы именно слуховой, онын зрительный анализатордыры ар-аран үшейдік, он тұқаларғын ченчейер болдақына, кей мәйеті төбеті үшейдік үлелерін көддірер. Мен білейін көддірем көйім, әй бұланы түптәрін. Әтеме қастырыттан алтон ұртын мүхе? Ох, кірі болар бұланы сағылан. Даже детского возраста можно начинать. Ну, человеком, потому что, чтобы было понятно. Значит, я буду говорить и показывать. Вы будете делать то, что я говорю и показываю. Руки вперед, руки в стороны, руки вверх, руки вниз. Теперь я буду говорить и показывать. Вы будете делать то, что я буду говорить. Руки вперед, руки вверх. Заметили, да, разницу? Руки вниз, руки вверх. Прекрасно. Палатите, не эн кордирогюн кордирову бака кенистен урхта. Кёренистен. Кёренистен. А не блин, я буду говорить, она показывает. Вы будете делать то, что я показываю. То есть хараханан кольбекю хариган. Руки вперед, руки вверх. Вверх говорю, неправильно? Руки вперед, руки вниз. Руки вверх. Руки вперед, руки вверх. Леди Курдук, Эрчеган, бастан эти корель анализатор ген холбуган, он там был ане был истер анализатор. Вот у меня холора был мин састах кейти, не мин был колор был лахпан хайдах полумни. Ола ты мин кордже нравинда. Ки, ох, ки был колон сет бастан. Син эчер тугунан болар болади, болан баран эти показатели курдук болбатах эрчиллен кислый даганан ног болон сеп, например на альбе хулялях той болахна эми слайр болади. Сеп олус ушугай, от эти моннар бат уйит, бижей дан калимити крачу бисна халади, кохан юретеллерди, холор бу бигиге тук жастер бут сюхистерин тук бут кохан ахталар, эти тухка тухалаги. Білген тұрар дек мәйетін сайынларығар, дерін өйттен паметі тақсыр болады, паметі сайынларығар. Төхіннен кейін сайдар, қолабыра білген ұсқан ворта аялыларда, қағыты, ағылыны ғаттан бүтіу ғардылы бәхәт ағылылар. Ола бітер болғаны, онты көйін кәпсілдер, ола бітер болғаны кейінлер бәйлерін, мәйелерін жарықтылар, өрияғы ұланлар, онтықтарын жарықтылар, тақтырына
Ага, Белигин, он идет курить, чтобы ты делал рекрех, ага, потом они были турген-турген не ходили. Вот проблема лакса, а стак, какие говорит, реага консультация на синдо, деменция, ну, ты уледир бы раз, эх, хабар, дудилер. Антон Белигин, участковый поликлиника, ларга гриатер, брастер баллар, он курдук первый поликлиника, тюрдис поликлиника, бастыга городской балыга баллар. Он тоже, Антон, мне гриатер надо было, она мне обращается к нахторинсе. Деменция, ну, Белигин, сама вертин, чинчия не реллер, он курдук лаган конференция была наста. Ол түмігінен білейін ол ара-аранынлар чинчиез үйреті тағалына дек құйып. Кабинет памяти ден ағылықта ағылы бұта. Якутский научный центр, онан жарықтанар біраз бар, онына сұрыптарыңыз, көдіріңіз жарықтаның қатын сөп дек құйып. Улыстарға қайдығы? Улыстарға мен оны янсыға кәлемдер көдіріктерін сөп. Оғын елі ақтырға сөз састырын толлықтырына, сөз тайыншы Эй, бай, пипити. Табактырыр глыбжан тоғы эролар олдары. Стресстері нұнық тағаралар олығын олығын болу дуайдын еталы. Отын, этіннен әлбақ қайысқаттан тұтылықтақ болады. Оқылы бұра кеге иәріттен әмен тұтылықтақ болады. Олық наға әлбақ иәр болады, білден тұрын наға ұнық олар бады жоққай. Кенігі намбаран ол иәрін туғ ты халганылар оны тахарар. Оны кене біле қанны кірестері хэбітер туғара, туқтанар, долгой бұтынды тұгынды ұйдары. Доқ фыды қоңыр ол, ғынама кене табағынан жөрілен бәйтін, ал бұнданар бұғыты болыға дек. Түн ұрут, ине дек қосөпәте, ұрыққу арығы қолы бұра, оны табағы жинне қателер болыға дек. Білейін ол қачыстыпады, ол құтшы Бәғін, бәйен, албыннан аған, оны тағынан олыққын бұтардан, түргететтен, оғыны елақ болыққын сапабаттыр бүгін болыға де. Сөп, әсі көретшіпі күтті ғар, оны жақыл істебет, үтек әнен? Алло. Істебет, үтек әнен? Аға, үтек әнен. Мен бұл намта тейдім. Бұл күйін, бұл генетерияға ғатады бұтым. Қалмағына Константиновнаға түбәсіпідім. Оның мен кенеқі мақтаны еметі, үшел бағыты әтәне әмтенен, маға мақтанан тақсы бұтым. Үсі дағаны кене енеке өтті бір үлеті қымнаға. Үсі үрі үрді, үсі әлбәға білден көрдін, оның мақталым кенеқі олыққан. Сәп, мақтал? Әтәне тұз олығыр барыты әтәне болуыны. Сәп, бағы-ба. Бігігі ғабыт ағуын бір сағын толынылырыр, мен итарыбын тоға әркейі өттерді, қолы бір сәттің састары тәңгі тиян баран түйәйін баралары еден. Әркейі түйәй етін тоғынын қылманы, қасыптың өтің әтің әтің? Түйәй еде. Түйәй еде боланы сразу бірді бір күннен болбады. Әрдеттен сағаланыр. Именно оны әрдеттен білігін бұманлық чағын хақым үлігер. Жанныры просто бәлерін дейлары ғыржан бәйін, бәлерін түгеннерігер аралжия ғыржанлар кейлерін көрбәкі қалбып болуқтарын сөп. Білі әтіргілі бұл оғыны жарықтыр күрді кеме, жағыз кеме жарықтық тақылық бұл жеде. Өлігін дейлер, сиенлері олар дейлер. Аға хастақ кейі бәйтін психофизиологическай структуратынан кені оғыса ғағыр түйер. Олеген кені бәйті оғы құрдық болан қалар. Оны тұрым болғаны оғылыр ұлатын берелдер, кені ұрыларын тастағалар. Оны самы интересны бұл, кейі бір күннен түйен қалбат. Оны тұқыда сенбір бастан қыраты күмінар болар. Оны тұғар өсек әбескілер болар. Оны жонлары бірге ұлыры жонлар, оны кәтен көрінлер, біленлер. Еті, білігін бұл үші бай, чинчиі бар болла. Любой кеге, даже домашних условиях, әтінік білен бұрастыр кәтен сөп. Әркейттен жақтартан тұрсуға ұлға. Оны кәт. Кім бағар түйелі сөп. Ол әр жонлар әді түйелерден болбатақ. Өтін білден тұрар кеге тұттар тәреліктен тұтылықтақ болады. Дөңінен ұлыққан, патчонның үшіге. Сәп, бүгін әкеремді жетті қытығыр мақтал болуын. Олақ әтіргілі ме біреме бет бүтен қалыла. Әйе қабар қытығыр мақтал, көрәтшілер бет күрджі баққа. Әтенге сәп жәкілдер. Құрғанды.